Kawi ka truck 16 chaka kawa em number UP 15 GT 9025 ne janmiet heipor kamwa 4:20 da psiah ko cha Iawmusiang Jowai, deiwa mut wow lai cha Kynroh Saphlang. Wei ya ini da leh deiwa bud wa yah ya kani ka truck ya ka Google Map. Neidaw jrong kani ka truck da sahkut ki kari wa mut u psiah cha Iawmusiang, kiwa wan neiliang Kynroh Saphlang deilang kiwi ki kari. Hawa yaklam wa uwa yah ya kani ka truck da pynyoo wa katkam wa phah cha o ha WhatsApp, i thaw namo ka map location wa toh pynhap tiar u katkam ka Google Map, toh wa da jan poi u wa sdooh kamwa 40 meter donhi. Da khana u leh wa ki mar wa kit u toh ki sabon, wei da wan kit u ya ini na Delhi, wei da lai u katkam wa bud ya ka Google Map. Heipor wa dong u wa psiah cha Kynroh Saphlang da em bhah wa lait kawi ka kari Maruti Alto u chah sngkhut, wei da sangeh u leh hadien wa ym ye de u wow khun ya ka kari. Hadien wa wan ki pulit da ye wow pyndong biang ya kani ka truck, wei hadooh wa pynmih ya kani ka khubor ym pu tip wa lada pynkylla luti ne ym em, wei kamon leh ym em wa ksoh ya kani ka truck kawa poi dei por sngi chapoh ka chnong Jowai. आजकल में ठीक नहीं। लो भाई, आपका कागज। आपका जो गाड़ी का कागज है ना, वो पहले दो। File. Yes. वो गूगल मैप देख के आया आप। आपका ये Google map location आपका गलत है, तो कौन सा लोकेशन था? लोकेशन डन आ गया इधर। लोकेशन दिखा। 40 मीटर है इधर। आपका लोकेशन गलत है। क्या है एड्रेस? एड्रेस?